بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah kita kembali dapat berkumpul pada siang hari ini di majelis kita ini yang mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita. Mudah-mudahan kita semua senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan dan semoga kita berada dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah taala senantiasa beri kita keamanan dan semoga kita dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita beratan selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain. Amin. Masih membahas tentang hukum syar'i. Semalam disambat di sini disebutkan bahwasanya ada 7 macam hukum syar'i yang mana sudah kita bahas. Yang pertama ada namanya hukum syar'i itu wajib. Kemudian ada namanya sunnat. Yang ketiga ada namanya haram. Yang mana wajib artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakan dan mendapat dosa jika ditinggalkan, itu wajib. Kemudian sunat artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakan dan tiada dapat dosa jika ditinggalkan, itu sunat. Kemudian haram artinya barang yang mendapat dosa jika dikerjakan dan mendapat pahala jika ditinggalkan, itu namanya haram. Nah, kemudian yang keempat ada namanya makruh. Arti makruh artinya barang yang tiada dapat dosa jika dikerjakannya tetapi dibenci oleh Tuhan dan dapat pahala jika ditinggalkannya dengan karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara hukum syar'i pulang ada namanya makruh. Nah, yang makruh ini artinya barang yang tiada dapat dosa jika dikerjakan tetapi dibenci oleh Tuhan. Contoh misalnya kita di dalam ibadah. Contoh di dalam ibadah. Misalnya apa? Mulai kita misalnya berwudu. Berwudu di antara makruhnya sambil berpandir. Itu makruh. Apakah batal wudunya? Kada. Badusakah ketika berpandir? Kada. Karena hukumnya makruh. Cuma kada bagus. Sudahlah. Cuma kada bagus. Kalau berpandir berwudu, nah kada bagus. Nah, kayak kada mudil, kayak kada beradab. Katakanlah. Nah, ini makanya makruh ini memang sesuatu yang dibenci dan kadang-kadang merugiakan lawan dirinya sendiri dan merugiakan lawan orang lain. Sudahlah makruh. Misalnya tadi pintangan ibadah. Misalnya nang merugiakan lawan diri sendiri bisa, atau merugiakan lawan orang lain. Misalnya merugiakan diri sendiri, misalnya ketika berwudu. Napa makruh hukumnya kalaunya menggunakan banyu kebanyakan. Itu merugikan siapa? Merugikan seorang juga. Napa bayar leding kelarangan kan?
Namun habis batang-tangah tong tuh bauduk kan banyak kan ngeleh. Inggih. Antum merugiakan seorang. Bahkan di kitab itu apabila banyunya ampun pribadi makruh. Apabila banyunya ampun orang haram. Kebanyakan. Ileh hingga kedua mayun orang orang basuh muha menuju 8 kali muha aja nya. Misalnya kan makruh ada penggunaannya. Kalau kada berdosa cuma merugiakan. Kan kada bagus tadi. Ileh kada bagus lah. Nah inggih. Apalagi banyaklah ibadah. Misalnya nang kaya misalnya tadi baudo. Inggih misalnya lagi nang kaya macam sembahyang. Nah, sembahyang itu makruh. Inggih misalnya sembahyang bajunya banyak bacaannya. Makruh hukumnya. Napa-napakah bacaannya di belakangnya? Misalnya itu makruh. Kenapa gerang? Kada berdosa, memang kada berdosa, cuma mengganggu orang. Orang tak baca-baca, maka bacaannya kada bagus. Siapa yang membaca tulisan ini orangnya bodoh jar. Pakalah yang membaca. Ya Allah inggih, pakalah yang membaca. Nah ya Allah inggih. Nah berarti apa? Merugiakan orang ngarannya. Orang kada jadi khusyuk sembahyang. Itulah ini misalnya kita kalau batur lain di perjalanan kita paksa ya baju ada aja. Engkau batur kita di rumah kan pasang ya baju yang bagus juga, nang sesuai lawan hendak beribadah juga. Nah kenapa? Karena makruh apabila nang banyak bacaannya makruh. Kada berdosa sah aja sembahyangnya cuma merugiakan orang tadi. Nah merugiakan orang kada khusyuk orang membaca tulisan itu teh. Nah ya Allah jadi banyak lah perkara makruh. Banyak eleh dalam kita beristinja, dalam kita buang air besar, buang air kecil, ada namanya makruh. Misalnya apa? Di bawah pohon nang babuah ampun saurang. Nah itu dah lah. Leh makruh juga leh. Inggih kita nih bakami nang di bawah pohon ini kata juga lakian bang. Ya leh yang bebinian juga di bawah pohon dia bilang aja. Inggih leh kata juga bang asal tak silap. Pertama pohonnya amunnya babuah satu, kemudian ampun saurang dua makruh. Berarti selain daripada nang alasan tadi pun orang, nah macam itu ya oleh. Nah inggih kan makruh asalnya. Nah itu perbuatan makruh dan kada bagus juga ya oleh. Inggih pinan di orang misalnya asam manis-manis di sini masin asamnya katuhukan amunya mina baisukan kasih itu urusannya maka bahasa rumahan. Inggih kipian ikan nakaya mau nyoba kami buka lawang jendela kasih tahu coba kami langsung pas bener kamu ke asam nih aja tak jadi orang manis lah di sarung masin. Nah ya lah inggih yang pertama dulu lah inggih di kitab itu kenapa jadi pepohonan ya inggih dimakruhkan kita bakami di bawahnya menangpun seorang nambah buah nih. Kenapa di kitab itu? Karena pohon itu ampunya perasaan juga. Karena ini bisa tumbuh. Karena tiap-tiap yang bisa tumbuh itu berarti baisi roh. Tumbuh, berarti bisa begana. Baruh berarti. Nah ini bisa perasaan juga marasnya. Ya leh. Nah macam itu kan banyak makrohnya. Kayak misalnya apa? Bakami di lubang melubang. Kasihan samut menyamut jadi kata-katanya makruh memang kada ada dosa, cuma di dalam makruh itu kadang-kadang merugiakan diri seorang, bisa merugiakan orang lain. Nah itu jadi kada bagusnya jadi mun kawan makruh pun jangan juga nya ada kada bagusnya. Inggih itu bilang ibadah tak lah inggih belum lagi nang umum tuh nang kayak misalnya katujuh makan patai, katujuh makan jaring. Kalau nyata bawa beribadah makruh. Kalau tak bawa beribadah, artinya kada sikat gigian tadi habis 2 talu piring makan inggih cuma kada basikat gigi tulak ke majelis ilmu. Kawan nih dingur kawan dihiganihan mengganggu kada? Mengganggu. Ini mah makannya nyaman, baunya kada nyaman. Makan nyaman ya Allah. Ya ini cuma baunya kada nyaman, apalagi kawisi mungkin kada nyaman. Artinya apa? Itu artinya merugiakan orang lain. Jadi amunnya tamakan juga karena katujuh memang nyaman juga. Jangan tak bawa beribadah. Hendak mengaji aja sikat dulu giginya. Hendak sembahyang bawa makan jaring sikat dulu giginya. Inggih hendak menuntut ilmu tadi tamakan tadi sudah tang hari tadi makan siang. Inggih patai aja sikat dulu giginya. Nah macam itu ampih makruh. Menghilangkan makruhnya nih.
Nah, itu hanya merugikan orang Bang Pian, merugikan orang. Itu makruh ta. Nah, lain makruh ta. Makanya buhan-buhan Rasul, inggih buhan Rasul itu kada pernah menggawi nang haram bahkan nang makruh sekalipun. Lainnya indah benar merugikan orang tuh nang maulah orang kada nyaman tuh indah benar tuh gawian Rasul tuh. Karena makruh tuh dibenci. Jangankan Allah Ta'ala nang kada katuju, manusia pun bisa kada katuju juga nya. Nah itu makruh ta. Nah inggih jadi kita bagamatan jawabnya perkara nang makruh jangan tapi rajinan manggawi walaupun kada badusa. Kenapa nya ada karugiannya kana. Orang puasa inggih puasa kan bagus puasa nih, inggih banyak pahalanya puasa. Cuma kayaknya ada perkara nang makruh diantaranya mandi karancakan. Makruh dah. Kenapa? Bahasa kitanya kada bagusnya jadi makruh tuh karena bisa mengurangi pahala. Han seorang nang rugi. Seorang nang rugi. Kenapa jadi mengurangi pahala? Karena tiap-tiap orang nang puasa apabila ia merasa lapar, haus, lelah, letih dan sebagainya, semakin banyak rasanya tersebut, semakin banyak pahalanya. Amun dibawa terus mandi sajam-jam balambui pulang, sajam-jam balambui pulang menyamannya puasa. Cuma lain juga pahalanya beda karena tagawi nang makruh. Nah lain orang anak sembahyang mandi, anak subuh, anak zuhur mandi, anak asar itu wajar, wajar. Ini kada sasalah misalnya ala inggih zuhur asar aja, sasalah zuhur asar tuh 3 kali mandi udah. Misalnya tuh padahal padahal kuat aja. Nah kayak itu sanggup aja puasa. Ya oleh kadang bematian juga. Bayang kada makan seharian kada mati, jarang mati orang makan seharian. Nang 2-3 hari itu orang makan mati aja. Ya oleh. Nah cuma bilang mati aku nak ini jarang kada buka aja. Padahal kada mati juga. Dalam seharian kada makan. Nah inggih. Nah kembalilah. Jadi ada perkara makruh lah. Jadi makruh tadi kembali definisinya apa? Itu adalah sesuatu gawian yang apabila dikerjakan ada badosa. Cuma amun kita tinggalkan jangan digawi maka bapahala. Nah ini dalam sembahyang kan kita bisa membahas sembahyang banyak benar makruh tagawi kadang-kadang lah. Banyak benar makruh tagawi kadang-kadang. Inggih misalnya apa? Memandang kada kaba sujudan makruh. Ya le, nah ini kemana-mana kah pandangan ke atas kah ke bawah kah itu makruh hukumnya tah. Nah ya le ini gulu linguk-linguk walaupun kada batal, pinggul ini kada batal linguk-linguk, cuman apa makruh kayak itu kali. Nah ini jadi banyak makruh tah. Nah ini yang pertama tadi, yang pertama memang kada bagus dibenci, yang kedua bisa merugikan baik kita wa imma orang lain tiap-tiap gawian makruh. Nah ngarannya pun dibenci lah. Nah ini sudah itu makruh ngarannya. Kemudian lagi ada namanya dalam hukum syar'i itu ngarannya mubah. Mubah itu artinya harus pada syarak, yaitu barang yang tiada dapat pahala jika dikerjakannya atau ditinggalkannya, dan tiada dosa jika dikerjakannya atau ditinggalkannya. Itu ngarannya mubah. Nah, amun gawian kita orang awam ini banyak mubahnya. Kalau gawian orang alim banyak sunnatnya. Padahal sama pada bangun guring juga kawisi mandi sama benar. Inggih sama benar. Orang nang beilmu bakawisi inya basandal, orang nang kada beilmu basandal juga, cuma lain niatnya. Ujar orang nang beilmu kan basandal karena mau pati Rasulullah. Ujar nang kada beilmu kan basandal supaya jangan guling sir. Ya ada, lebih dalam pada sama gawiannya. Mandi orang berilmu basikat gigi karena hukumnya basikat gigi bangun guring luar biasa sunatnya. Lebih ditekankan orang nang kada berilmu basikat gigi kenapa? Supaya jangan berbau. Itu aja. Beda taros. Yang kenapa bedanya? Karena kada beilmu. Nah makanya kita tadilah bagus beilmu ini bagus. Inggih artinya apa? Gawian itu banyak nang kada sia-sia insyaallah. Keingatan hanya menculup sandal sudah berpahala. Keingatan berdahulukan hanya kiri. Hanya menculup sandal belum ke masjid belum. Hanya menculup sandal sudah ingat sudah masuk ke langgar dahulu nang kanan dahulu ke masjid. Karena keluarnya kiri pulang ingatan itu penggawian Rasulullah. Pahala taras. Itu pang hikmahnya ilmu.
itu pengharaganya ilmu, makanya larang tuh orang nang beilmu. Yalah larang haraganya. Kenapa kan jadi larang? Karena gawiannya banyak jadi pahala. Nah, mudah-mudahan kita menjadi ahli ilmu ibarataan lah. Artinya mun kawa gerak-gerik kita ini jakanya kawa jangan sampai jauh, jangan sampai lepas daripada ilmu. Jangan sampai lepas daripada Rasulullah, sunnahnya Rasulullah. Jangan sampai lepas. Yalah inggih. Nang iya nang kaya kalau nya kada khilaf Imam Ahmad bin Hambal. Kisahnya napa? Ketika dalam jamuan sekalinya disurungi orang makanan. Di antara makanan tadi ada mudilnya, ujar kita, wah ini kayak sumangka. Mudilnya nah inggih kayak semangka inggih. Lalu apa sih dia? Apakah memakan? Kada hukum memakan, bahkan apa? Bahkan menangis. Nah ditanyai oleh nang penjamu nih pian kenapa kada katujuan apa dan sebagainya, ujar sidin apa? Aku kada kawa makan semangka karena aku kada tahu bagaimana Rasulullah memakan semangka. Karena dia Rasulullah kada ada. Kan kayak itulah. Ini kisah orang nang gawiannya kada ada tupang amun kada kaya Rasulullah, kada tupang tagawimun kada ada ilmunya. Itu ini kisah macam itu. Jadi apa nang digawinya gerak-geriknya senantiasa lawan ilmu, senantiasa lawan patokannya Rasulullah uswatun hasanahnya nih. Lalu di ketika itu kada tahu Rasulullah macam apa makannya, menangis sih dengan orang Rasulullah terus leh inggih apanya patokannya, imamnya macam ini, imam yang harus kayak itu hendaknya. Ya leh, nah inggih itu luar biasa. Kayak Habib Abdullah Al-Haddad juga. Abdullah Al-Haddad itu dikatakan sampai-sampai kadada sunnahnya Rasulullah nang kada pernah digawi oleh sidin. Kadada tuh bang, artinya barataan walaupun sekali. Kita tuh kayak itu juga. Kita nih kada kawa misalnya nang bilang rutin tiap hari sekali barang. Inggih sekali barang leh jakanya tah inggih sekali barang jakanya kau kalau kita nih kada kau maamalkan leh inggih sekali barang satu mat barang kau maamal sunnah Rasulullah kalau mesti kada kau rutin. Nah itu diantara Abdullah Al-Haddad tuh kelebihan beliau kada ada sedikit pun inggih nang kada pernah tagawi daripada sunnahnya Rasulullah, barataan tagawi. Nah itu Abdullah Al-Haddad leh. Nah inggih jadi kembali. Nah jadi itu gawian mubah tadilah, makan mubah. Artinya orang makan bapak halal lah. Kada orang kada makan pang badosa lah. Kada itu mubah ngarannya. Ini kita nang bigeri ilmin dulu. Bigeri ilmin dulu. Nang kada ba ilmu dulu. Nah amun kada ba ilmu mubah tadi. Minum mubah tadi lah. Nah inggih. Cuma tadi kembali kalau nya kita makan niatnya supaya nyaman beribadah ya leh. Supaya niatnya nyaman beribadah itu bagus kan. Nah ini kan ada. Nah misalnya kita nih hendak sembahyang, leh itu bagus makan dahulu sebelum sembahyang, satu pendapat. Itulah kita nih hendak sembahyang, waktunya banyak haja, panjang haja lagi. Inggih lalu ujar kita nih makanna dahulu kadakah? Pendapat pertama makan dahulu, hanyalah sembahyang supaya sembahyangnya. Nah, kada baganangan makan. Nah, ini satu pendapat. Ini supaya kita memaham nih. Ini banyaknya orang alim tuh. Banyaknya orang berilmu. Pendapat satu pertama, memang macam itu di kitab itu. Ketika hendak sembahyang, ada kepingin makan, parut lapar, makan dulunya sembahyang. Satu. Supaya tadi hati jangan kemana-mana, jangan liar. Nah, kemudian yang kedua, ketika misalnya kita nih hendak sembahyang, hendak makan juga parut lapar, biar aja sembahyang. Cuma alasannya beda. Kenapa garang? Karena orang menang hendak makan lalu inya kada makan sembahyang inya paling inya diganangnya ketika sembahyang hendak makan. Hendak makan tuh diganangnya ya kada hendak makan malah parut nah ini makan nyaman mana iwaknya tadi misalnya tah itu pang diganangnya. Cuma sabuting itu aja hendak makan. Berapa banyak orang nang ketika menuluskan kehendaknya makan dulu hendak sembahyang, lalunya parutnya kanyang nyaman ketika sembahyangnya salahnya apa? Banyak lagi nang diganang. Ambah makannya nyaman berjalanan. Ambah makannya nyaman guring. Ambah makannya aku sanak sakit parut dan kawisi. Banyak diganangnya salahnya. Nah, jadi lalu apa? Ada perkara ulama aja harus makan. Nah, paling nang diganang satu makan nah. Inggih, cuma apabila orang yang sudah makan nang diganangnya banyak benar salahnya.
Bahkan kayaknya aku jam malam hendak iwak anu pulang han. Berarti itu jadi masing-masing lah. Nah, ya ada yang tergantung, yang penting tadi kita ini harus berilmu itu aja. Berilmu lah, jangan kita ini kosong daripada ilmu, jangan. Nah, itu mubah tadilah. Nah, sudah. Nah, jadi yang mubah tadi secara umum, tiap-tiap nang mubah apabila dikerjakan dengan ilmu maka bernilai saja. Lah, tiap-tiap nang mubah, nang harus makan, minum, kawin dan sebagainya lah, itu enggih mubah artinya nih. Enggih kayak makan minum maksudnya, enggih mubah hukumnya. Enggih itu kalau dengan ilmu maka bernilai saja. Lah, amun kada pakai ilmu sia-sia mubah. Nah, enggih kada berdosa, kada berpahala. Nah, sudah. Itu mubah. Kemudian yang seterusnya yang keenam, ada namanya sahih. Sahih itu artinya barang yang ada lengkap pada segala syarat dan segala rukunnya, adanya itu sahih. Jadi dalam hukum syariat, hukum syar'i ada ngarannya sahih atau ujar kita sahja. Inggih sembahyangnya sah, wudunya sah, puasanya sah. Jangan ada kata-katanya. Nah, inggih memang itu hukum syar'i, hukum syariat ada ngarannya namanya sahih atau sah. Cuma ngaran sah tadi kada kawa amun kada cukup lengkap syarat lawan rukunnya hanya sah. Amun syaratnya kada lengkap, apabila rukunnya kada lengkap, maka kada sah ngarannya. Misalnya, tinggi di antara misalnya apa? Sembahyang. Apa kita mau ya sembahyang lah, memang jadi orang guru bahar itu amun kawan dari tiap pembacaan itu, pengajian itu jangan kada dikuya sembahyang. Itu adalah barang ya tak kuya sembahyang. Karena apa? Karena sembahyang imanuddin deh. Lah semalam sudah dibahas, sembahyang itu perkara nang paling diunggulkan tuh dah. Nah, enggih. Misalnya sembahyang, ada di antara syarat sembahyang itu di antaranya menutup aurat misalnya di antara syarat sah sembahyang adalah menutup aurat, menghadap kiblat, suci, kan banyak nih. Nah, apabila auratnya terbuka maka kada sah sembahyangnya karena syaratnya kada cukup. Maka di antara syarat sah sembahyang napa syaratnya? Menutup aurat ya toleh. Nah, inggih mun lalakian paham aja sudah kita ngaran aurat lalakian itu mulai pusat sampai lintuhut tu aurat lalakian. Kalau aurat bibinian dalam sembahyang, seluruh badan terkecuali muha lawan telapak tangan hirangannya juga. Itu dalam sembahyang. Nah, mungkin kalau lalakian ya insyaallah talambatlah tabuka karena lalakian ini kada banyak auratnya. Cuma ada juga kadang-kadang orang basalawar, lalakian di basalawar sembahyang baju kaos. Kadang-kadang cecawatannya ada handap. Jadi ambah sujud, ambah ruku kalihatan. Inggih kalihatan apa? Luang burit. Itu luar biasa itu. Lah inggih kelihatan artinya tah. Nah, inggih itu terbuka aurat ngarannya. Nah, itu kalau nyalakian mungkin barangkali sedikit di situlah. Kalau bibinian, nah ini yang paling dijaga. Gitu oleh karena bibinian ini auratnya seluruh badan terkecuali muha lawan telapak tangan hirangannya juga. Nah, ini yang dijaga. Kayak muha itu kalau nyebab sembahyang kada dibahas. Cuma kalau masalah bab wudu ada muha. Lah kita ini kan wajib terbuka muha ketika sembahyang. Dalam bab sembahyang ngaran muha itu kada dibahas. Cuma dalam bab wudu dibahas. Dalam bab wudu ngaran muha itu apa? Mulai tempat tumbuh rambut di dahi nih sampai di bawah dago tempat tumbuh janggut nih. Itu panjangnya. Amun libarnya mengaran muha dalam bab wudu itu libarnya mulai pasak telinga kanan sampai pasak telinga kiri itu libarnya.
Nah itu ngaran muha. Cuma ketika kita bab baudo loh. Ketika bab baudo kita itu diwajibkan balabih. Kenapa garang? Karena kalau kada pas ngarannya ini saya kasih mana tingkasnya kada batingkas baduhara. Kada batingkas maka dilabihi hukumnya wajib. Nah sampai ka dagu sampai ka labih sedikit nah karena gulu angku basah juga bagus, talingnya angku basah bagus, rambut angku basah bagus. Kenapa? Karena balabih itu bab wudu. Bagus balabih. Kalau bab sembahyang, kalau batas semua paham sini udah, jangan balabih membukanya, malahan dikurangi sedikit ditutupinya. Nah, kaita. Jangan kayaknya sama dengan tahu itu sudah batasnya muha sampai pasak taring kanan. Tadi lalu bisa sampai ke sini benar mandak mukana, jangan dilabihi membuka, dilabihi menutup. Nah, kayak itulah. Inggi sampai bawah dagu, jangan ngaran muha bujur. Jangan sampai di bawah dagu anakan mukana, ditambahi lagi sedikit ke pancung dagu. Kenapa garang? Supaya balabih menutup. Nah, kayak itulah. Ada kalau baudu balabih membasuh. Kalau sembahyang balabih menutup sedikit. Nah, kayak itulah. Makanya bagus. Kadang pinggul kelihatan ya ada mau bibinian. Ya le inggih. Ada mau. Nah, inggih. Nah jadi kembalilah itu kalau masalah muha lah. Nah kadang-kadang juga lah yang jadi bagus bibinian itu misalnya apa dijaga juga ketika gerakan-gerakannya lah enggih baik mengangkat tangannya ya lah enggih. Kenapa garang? Karena kalau pina mengangkat tangannya kada bisa kayaknya tak buka lengan bajunya. Nah itulah apalagi kayaknya nang mukananya bapanggal ya bisa taloloynya mengangkat ketinggian ya lah maka bibinian itu maka mengangkat tangan itu dua bisa tingkas dada wa ima tingkas talinga yang penting katiak jangan terbuka itulah Allahu akbar dada aja inggih sami Allahu liman hamidah boleh cuma aku jarang kada tak biasa di dada tuh atau juga sampai talinga aja di talinga kau aja Allahu akbar kau nah kayak gitu nah jadi tangan ini ketika membuka mukana tuh nambah panggal tuh terjaga aja ini. Nah ini membukanya kayak lelakian dia mengangkat yang kelihatan siku menyiku. Nah kan kayak gitu nah enggih. Nah sebuting juga lah nang dijaga bibinian lah lelakian sama juga ketika sujud inggih itu dijaga dahinya jangan tertutup. Ya kaleh inggih ini yang lelakian dia yang menutupnya kupiah bang kata kaleh inggih lelakian itu kupiah bang amunnya menutup karena apa ngarannya talapik kupiah sujudnya kada sah sujudnya kata kaleh nah inggih adapun bibinian karena mukananya toh jangan diampar di dahi kan bepanggal karena waktu sembahyang sujud diamparnya kayak itu nyaman dia sujud di mukana itulah jangan ini karena tiap-tiap sesuatu nang tabawa berdiri itu hukum daripada pakaian ngarannya lain andak misalnya kain andak di pasujudan kada apa-apa karena kada tabawa berdiri amun mukana tabawa berdiri berarti pakaian kalau talapik kena ketika sujud dahi nih maka kada sah kadang-kadang ada yang diamparnya rajin leh nak sujud dah diamparnya pian nyaman sujud di mukana aja apalagi nambah panggal tadi janganlah jangan nggih nah itu contoh itu syarat sembahyang diantaranya menutup aurat gitu kaleh nah nggih menyangka buka auratnya kada sah sembahyangnya karena syaratnya kada cukup. Nah apalagi diantara nang maulah sah sembahyang cukup syaratnya lawan cukup rukunnya. Rukun sembahyang ada rukun qalbi dalam hati. Rukun sembahyang ada rukun qauli wajib dibaca. Ada namanya rukun fi'li wajib digawi 3 macam ya. Nah nang 3 macam ini mungkin barangkali nang penting diantaranya rukun qalbi. Rukun qalbi itu apa artinya? Nang di dalam hati syutingannya napa yaitu niat. Nah ini nang bagamatan kadang-kadang kita lajari lawan akan toh ini kadang-kadang yang kada paham di niat amun kada belajar bujur-bujur sampai ka tuha kada paham inggih nang ngaran niat tuh namana jangan usolli itu kah itu lapas niat itu lapasnya nah nang artinya itu nang wajib tuh
nang sahjaku sembahyang fardu zuhur itu wajib tak? Adapun adapun 4 rakaat menghadap kiblat, ikut imam, tunai karena Allah taala, nah itu sunat. Nah, jadi nang dijaga tuh nang 3 macam bahasa Arabnya qasad, ta'arud, ta'yin. 3 macam tah. Ini bahasa kitanya napa nang 3 macam tadi? Sahjaku sembahyang 1, Zuhur 2, sahjaku sembahyang 1, fardu 2, zuhur 3. Nah, eta. Nah, 3 macam tah. Itu nang dijaga benar, niat wajib tahimpun ketika mengucap untung Allahu Akbar, takbiratul ihram. Nah, itu kadang-kadang amun kada dibiasakan, ampun maaf, amun kada belajar kadang-kadang kurang paham. Inggih ulun nyata kekanakan panang-unang ulunnya karena banyak harus belajar Bang. Cuma amun dibiarkan sampai ka tuha itu. Nah jadi jar kita dilatih ngalih jar kayak membaca. Karena muntung kita ini beisi muntung, beisi talinga. Hati kita nih beisi muntung. Buktinya beisi muntung kau bepandir. Ya leh, kau bepandir panasnya arinya. Jangan bepandir tak? Ya leh engge mahumapnya jangan bepandir tak? Nah engge hati kita batalingnya juga, buktinya batalingnya ketika orang memuji kita, mahimungnya, berarti mendengarnya. Cuma punya orang mahina kita, rumah sakit hatinya, berarti mendengar juga. Nah, jadi kembalilah. Jadi kayak membaca nang sahjaku sembahyang fardu zuhur, kayak membaca. Han kawai nya boleh pianlah karena dipanjangkan nang kalimat Allahu Akbar misalnya. Boleh aja panjang-panjang. Kenapa? Melatih, membuat niat. Cuma karena amunnya sudah terlatih pian handap karena ada nang Allahu Akbar. Tabuatlah. Ingin cuma karena mainnya beda. Kalau kita nang orang awam, kita nang orang hanyar nih mainnya kayak membaca. Mainnya kayak membaca lambat kayak membaca Bang. Nah, amun orang lihai mainnya ngarannya imbiaz. Mainnya jangan bahasa kitanya tuh langsung serentak. Kita nih melihat manusia, apakah sarang dibacakah kepalanya, muntungnya, batisnya, tak ada. Manusia saya kita lihat langsung sama manusia sudah. Nah cepat Nah langsung aja rasuk sudah. Itu mainnya di orang kaita. Itu nang lihai sudah. Ada kita nang belum lihai ini sambatia kepala, tangan, batis, muntung, hidung, tunusia ngarannya di kita. Kan kita belum lihai. Kalau ngelihat dah prak iya sudah di orang. Jadi jangan juga itu jar baniat juga asidin tuh kadakah. Kenapa jar? Allahu Akbar. Nah kayak itu aja. Bahkan nyata kada baniat sudah jar. Itu menggiring kita. Inggih lain pemakaian lain. Jadi kita paham. Cuma kayaknya kita insyaallah baca patah juga. Insyaallah baca patah karena kita ngaran hati ini kada kayak muntung. Hati ini bisa baca prak bisa. Yalah, engage bisa kayaknya. Nah, jadi kembali lah itu niat tak. Nah, rukun sembahyang ada ngarannya niat. Cuma mun sampurnanya itu habisakan Bang sampai 4 rakaat, menghadap kiblat, ikut imam, tunai karena Allah taala, hanya sampurna. Kawajulah aja insyaallah. Begamatan cuma tadi dilatih jangan sampai kusung hati itu daripada niat muntung Allahu Akbar takbiratul ihram hati sahjaku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah taala. Itu Bang enak. Nah, itu kita membahas nang rukun sembahyang. Nah, itu rukun di antara rukun nang di hati. Balem nang dipandir, nang dimuntung, ada takbiratul ihram, ada Fatihah, ada tahiyat akhir, ada salawat, ada salam yang pertama itu wajib dipandir. Nah, itu nang selain daripada itu ngarannya rukun fi'li, berdiri, ruku, sujud, duduk antara 2 sujud kayak nah itu rukun fi'li ngarannya. Nah, itu nang salah satu di antara nang 3 macam tadi jangan sampai tertinggal ataupun jangan sampai kada bagus, kada sempurna. Kenapa? Bisa kada sah sembahyangnya. Karena itu syarat sah sembahyang, syaratnya lengkap, rukunnya lengkap. Nah, itu sahih tuh. Nah, sudah. Nah, kemudian terakhir yang ketujuh di antara hukum syar'i apa? Batal. Artinya barang yang kurang syaratnya kah
atau kurang rukunnya kah, yaitu lawanan sahih juga adanya batal. Nah cuma batal ini ada dua macam. Batal ini ada bisa batal ibadahnya satu. Yang kedua ada batal pahalanya dua. Nah itu nang batal ibadahnya jadi kehendak di sini. Napa garang? Karena kurang rukunnya, karena kurang syaratnya, imma kurang sempurna wa imma kada sah. Itulah hati-hati. Nah, lalu kita ibadah kita rusak, kada diterima, jauh diterima, kada sah tadi lah. Nah inggih. Nah nang kedua ada ngarnya batal pahalanya, ibadahnya sempurna, bagus, sah, cuma kada berpahala ada juga. Nah lah inggih. Jadi kalau kita bahas batal di sini dua ingatan kita. Dijaga batal ibadahnya, jangan batal pahalanya dijaga. Nah nang kajar Nabi juga lah nang orang puasa nih. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal 'atshu. Banyak benar jar Nabi orang nang puasa nang didapatnya lapar lawan haus saja. Berarti sah lah puasanya, sah, cuma kada berpahala. Nah sekalinya apa? Sekalinya ke dalam keadaan puasa mengerjakan daripada dosa, kada berpahala puasanya, bakar ramput muntung masih aja puasa. Tinggi memandir orang dalam keadaan puasa masih aja, mal dilihat nang kada baik inggih ketika puasa masih aja, maka menghilangkan pahala puasa, batal pahalanya. Nah, walaupun dalam keadaannya masih sah ibadahnya. Nah, itu namanya batal tadi. Nah, inggih. Nah, secara ringkas saja bahwasanya kita ibadah hendak sah supaya diterima dua syaratnya. Ringkasnya dua syaratnya supaya ibadah kita sah diterima, baik diterima pahalanya dan sah ibadah gawiannya. Satu, napa? Hati ikhlas. Yang kedua, ittiba lawan Rasulullah. Artinya belajar. Nah, jadi dua macam itu aja. Yang pertama hati ikhlas, kada ada riya, kada ada ujub, kada ada sum'ah, kada ada takabbur di hati ketika beribadah, selamat sudah. Dan gawiannya yang kedua ittiba lawan Rasulullah, harus gawiannya sama kayak apa macam Rasulullah malah jari sama nang kaya macam ada di, macam apa nang di kitab kaca itu amun balain kada sah. Nah lah inggih bahkan lah pentingnya belajar nih, pentingnya belajar kan semalam sudah fakulluman bigiri ilmin ya'maluh wa amaluhu mardudatun la tuqbalu. Nah inggih, jadi dalam kitab Zubat perkataannya apa? Tiap-tiap orang nang dengan ketiadaan ilmu ba'amal b'ibadah, maka amal ibadahnya ditolak, tiada diterimaan. Pulang ini pentingnya pulang belajar. Nah, pentingnya kita belajar lah, jangan sampai kita beribadah ini kada belajar atau bahasa halusnya tuturutan kita. Inggih mudah aja kita kalau hendak kada belajar ni menuruti orang, mudah benar. Giringi orang, mudah benar. Cuma inggih akibat kada baiknya ibadah kita ditolak sekalipun kayak orang bujur. Kenapa tadi? Karena ibadahnya kada ilmu. Berarti penting banget ilmu itu. Makanya al ilmu imamul amal. Ilmu itu napa? Imamnya amal. Alah, jadi berilmu dahulu. Jakanya kau tuh berilmu, beramal kita nah diterima. Nah, yalah inggih. Jangan sampai kita amalnya banyak cuma kada berilmu, jangan. Lah, nah inggih. Nah, sudah wallahu alam. Nah, akan datang ngarannya hukum adi atau hukum adat karena kita baca. Wallahu alam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.